Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś was widzę. A dziśki to pogodomy se trochę o reklamie. No co to takiego je ta reklama i na co ona je, to ja wam rozumie nie muszę godać, pra? No bo każdy wie, że reklama to je na to, co by do czego przekonać, albo no i częściej coś nam sprzedać, nie? No i też każdy widział taką reklamę, nie? Od takiego małego bajtla, postarka, my wszyscy dość widzimy te reklamy w telewizji, byle nie? Już jak mamy dość często, jest ich tyle tych różnych reklam, że już ich mamy tak dość, że jest taka kupa, że do zeżygania, nie? No, chociaż ja muszę powiedzieć, że jako, że jak była taką fez mało frelka, taką fez mało dziążka i te wszystkie reklamy dopiero tak do nas przyszły, nie? I się w tej telewizji pokazały, no to ja była taką zafascynowaną i Jożech tak to rada miała, że Jożech wszystkie te reklamy na pamięć znała, nie? I no, już teraz takie czasy minęły. I już teraz to jest blank inaczej. No, ale ja nie chcę wam tu gadać, rozumiecie, jako to było za tej starego pierwi. I no, ja wam chciała powiedzieć trochę o tym, jako też te reklamy są złonaczone, co by one miały na nas wpływ. Bo patrzcie, jako sobie tak pomyślicie, nie? To te reklamy to tak nie idzie jej zrobić tak byle jak i no ona musi być tak zrobiona, co by nas do czego przekonała. No i do tego służą rozmaite sposoby, no na przykład i też dźwięki, obraz i tam te emocje, które mamy, jak to oglądamy i to, o co sobie tam myślimy, nie? I to są rozmaite rzeczy i to jest fest wielki temat, też wiele ludzi, takie grube książki pisali o tym, no toż tego jest bardzo wiele, ale ja wam dziś chcę ino powiedzieć o języku, jaki w tych reklamach jest. Bo najczęściej w takiej reklamie to jest jakiś slogan, albo jakie słowo, albo jakie zdanie, nie? Taki slogan i on je na to, co by nas przekonać. Toż ja wam chciała powiedzieć, jakie są takie językowe dingsy w tych reklamach, co by nas przekonać i mieć na nas wpływ. No na przykład pierwsza rzecz to jest tako, że idzie w takiej reklamie wyrazić rozmaite przymiotniki. Wiele rozmaitych przymiotników, które znaczą to samo. Patrzcie, jak tak sobie myślicie, nie? Jak kto powie, że ta woda jest blank czysto, no toż nie trzeba gadać, że ona jest klarowno, nie? Bo to jest oczywiste. Ale w takiej reklamie to oni wam powiedzą, że ta woda jest blank czysto i klarowno. Albo zaś jak to powie o kim, że to jest łożyrok i łoszust, no to nie trzeba gadać, że to jest niemoralny chłop, nie? To się rozumie. No, a zaś w takiej reklamie, jak to będzie o kim, to oni wam powiedzą, że to był fajny, gryfny, piękny, no jakby tak szło, to jeszcze takie przymiotniki tam wrażą, nie? Bo tu się rozchodziło to, że jak ich tam jest więcej tych przymiotników, to nawet jak one to samo znaczą, to one na nas roztomili, na nas bardziej działają. Albo zaś idzie do takiej reklamy wyrazić liczby roztumańte. No i one mogą być nawet prawdziwe, ja? I no roztomili rozchodzi się o to, jak też one są pokazane. No, na przykład jest firma, która ma pasta do zębów, nie? Sprzedają pasta do zębów i oni gadają w reklamie, że oni zrobili badania i ludzie, którzy mają ta ich pasta do zębów, to oni mają 40% mniej dziur w zębach. No, ale teraz roztomili. Rozchodzi się o to, że 40% mniej od czego? Od tych, co wszystkich, co myją zęby, albo może od tych, którzy wcale nie myją zębów, a tam to już nie ma powiedziane, nie? Tuż widzicie, o co chodzi. Albo też, to jest inny zaś dings, idzie połączyć tak dwie części zdania, co by nam się wydawało, że to się richtig łączy, że to jest całość, nie? No na przykład, jak ktoś wam powie, tyś je dorosły i inteligentny, nie? To my to słyszymy
tak jako całość. I tak sobie myślimy, ja jest dorosły, no i z kuli tego, że jest inteligentny. Ale rozumieli, to wcale nie musi tak być, nie? To wcale nie musi być prawda. No i tak samo w tej reklamie. No na przykład idzie to też zrobić z innymi słowami, no bez tusz, z kuli i tak dalej. Była taka firma z telefonami, która jakiś czas temu, już dawno temu, miała taką reklamę, że ludzie to mają rozmaite emocje i oni chcą te emocje każdy po swojemu pokazywać i bez tuż my stworzyli nowe taryfy. No i oni potem gadali o tych taryfach. No i patrzcie, jak teraz se pomyślicie, to doprawdy nie ma nic wspólnego, że oni wsadzili te nowe taryfy z tym, że te ludzie se chcą wyrażać emocje, każdy po swojemu, nie? To nie ma nic wspólnego ino to, że oni powiedzieli bez tusz, a my to widzimy tak jako całość, nie? Rozumieli? To jest zaś taki inny links. I jak tak popatrzycie takie rozmaite reklamy w telewizji, belekaj, to zobaczycie takie rzeczy. No, a zaś na koniec, że bym jeszcze chciała powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, o której już go dała, to można jak w to mnie oglądał, to pamiętam, jak było o horoskopach, też go dała o nominalizacjach. I to są takie słowa, które nie mają żadnego znaczenia, ino takie, które im da ktoś, kto tego słucha, nie? No i na przykład takie słowa w reklamie to mogą być szpas, radość, zadowolenie, nie? No i takie słowa to ci ludzie, którzy robią te reklamy, radzi mają, no bo to są takie rzeczy, które sprawiają, że my tak se myślimy, że ta reklama to jest richtig do mnie, nie? Bo każdy se umie znosić takie własne znaczenie do tego słowa. No tuż wiele takich reklam jest, kaj te nominalizacje te bydą. No tuż jest tych inszych dingsów językowych wiele jeszcze. To ja zrobię jeszcze kiedy filmik i wam jeszcze opowiem o tym, zaś o inszych takich, a dziśki to ja myślę, że to będzie tyle. Tuż pożegnamy się, czymcie się, chowcie się zdrowo. Pyrsk.